Na nganda ya mpepo Antonio Agostinho Neto ya mbanza Pointe-Noire, ba vandiki mingi binama ya PCT pe mabundu kele na lweko ya luyalu na kwiza kuyamba candidat ya PCT na kitini ya ntete ya kizunga ya Loandjili, Anatole Collinet Makosso. Ni na kati ya nsayi mpe mayangi nyonso ba kwizaka kubwabana na kafumba ya lukutakanu na kivinga ya mairie ya Loandjili. Na lukutakanu yango binzonzi tatu kwizaka kutangama kuna: ya bantwenia, bamama mpe batata. Bau nyonso diambu kaka mosi na inwa, ba me kutonda Anatole Collinet Makosso mpe mama Suzanne Kabavele na mutindu ba me kuzitisa mikanu nyonso ba kubakaka na mvula 2017, yina ya kutunga mpe kutomisa batukolo, banzila na kizunga ya iya Loandjili, zandu na kutanga kaka yina. Avril 2017, mu zonzaka na beno ti beto ke kunwana quartier Culotte ke vwanda quartier pantalon. Mingi na beno bavwandi kukanisa yau ya vwandi pensée ti ya ke ya luvunu. Diaka ba me kutuba ti na kilumbu ya 10 juillet, bau nyonso ke kusola kaka ACM. Beno voter mingi liste ya PCT, faut beto kuzwa au moins 10 conseillers ou 12 conseillers, samu ti beto kuzwa diaka ngolo na la mairie, samu ti beto kutatamana kusala ba programme ya beto. PCT tiya! Tiya! Moto! Moto! Silili! Silili! Bakala! Bakala! ACM tiya! Ba! ACM tiya! Ba! Na mambu ya bisalu, Anatole Collinet Makosso me kana kuyindula na mutindu ya kubutisa bisalu na lweko ya bantwenia. Député candidat Anatole Collinet Makosso me kulomba na bana ya mbanza Pointe-Noire na kusola kaka ba candidat ya PCT, samu na ba kuvanda na ba député mingi mpe bilwengisi na ba commune.